Haino hai tini watwi phai thakjak. Hwnkhe o swkango chwng samoni Nuatia ni nogo watwi aphuru kwrwi, hwnkhe thangnai phaikha. Hwnkhe tini watwi thakmani pore oro jagao chwng bobo hai nuknai kisa chwng tabuk thang nainai. Chini hasteni khorangni news ni maidome nini jotono phunukani bagwi tongo. Nai tongdi joto hasteni khorang chaya kwrwi. Chwng tini haino hai phai sokphai phikha samoni Nuatia ni nogo. Bo tini watwi phai thakdro, hwnkhe bo bomo hai boni nogo tong kisa chwng naina rinai. Bo nok kwrwi de tongo de tong bono to siliya hai phano watwi phai thakdro ba ang boni nogo ma phaikha. Jehetu bo bai malai ani ang chai tongnai, boni nogo phaijak tabuk watwi rok nukmanya. Khe bo hai rok khe tong, bo to siliya, nai nai gra no taboni nok rok hai watwi kwlaijak de na kwlaijaya de. Nai tongdi, le mo bo nokhla o, hwnkhe boni nok nai nai phigra no le dogar dungjak. Hwnkhe bising twi nirokno ta phunuknai, ang ta bisingo haliya. Bising twi nirokno phunuknani chai tongnai. Nai nai di bisingo. Ei. Ule twi kwlaijak. Nugwi mankha na nirok. Hwnkhe yang nogo nai di ule. Twi kwlaijak. Yang saka nai di ule le. Hwnkhe tak bo nok kwrwi na. Berai twrwng tongkha na haini bagwi boi malaiya. Hwnkhe nai nai bai di ule boni nok bahai bo. Musuk gual nok ni sai pha si hamya kok si bo. Musuk rok pha si omo hai ro, omo hai rogo tongwi ya na. Musuk gual nok pha si ekta kaham kuk khe nugo ta. Nai nai bai di boni belai khe condition haiya. Samoni Nuatia ni nok. Haino hai chwng bo bai malai phikha, bo ta ang aro phaimani yagulo bo no phai sokphai phikha, hwnkhe bono ang kisa kok swngnani muchungmani khe o hai singha. Hwnkhe takhuk oro jagao je parani leader rok akorok phaiwi de nwng bai kok saphai khe de? Saphaiya kho na? Koi phaiya kho? Koi nai phaiya kho na? Hwnkhe tini rogo tak watwi ang thagwi nini oro phai hwnkhe watwi o nwng bahai khe tongkha na? Hai tongkha ta, nuka o asugwi. Oro tongwi na ha, hwnkhe oro khe to tongwi manliya watwi ni bagwi. Haiya de ba? Hwnkhe nwng sorkarni thani bomo hai rogo nini samung tong kisa chwngno sai khna rwdi. Omo social media ni bisingtwi. Chini nok rok khe ba ham mankha. Jehetu nok rok mankhe ba twi rok kwlaiya khe kaham wngnai hai se ble. Masing sal rogo se nukhung kwrwi phano tongwi ma mano. Tak watwi salo to bahai khe tongnai ba. Hwnkhe jara o video ni bisingtwi jara nugwi tongnai rok, omono kisa chubalai khe hanai. Tani khe pura nok se tang rwmaya phano tin kaisa phano bono twi kwlaiya dorok khe rwlaima khe belai no hanai. Nai tongdi joto hasteni khorang choya kwrwi.